Tú la más, tú la siempre cara lila. Si que tuli näitä kõik meie meemid, peab vist autotuniga ära tegema. Lähme tantsime bachatat, Rapla, here we come. No ma ei tea, ma mõtlesin, et 7000 laiki on täpselt süüge riski, süüge piiri pealne goal, mis vaevalt saab ületatud. Ma eksisin. Te lihtsalt jälle täielikult domineerisite seda like-nuppu ja te ei läinud mitte kuskile mujale. Ma lähen natuke mujale. AZ Gang kasvab iga päevaga aina suuremaks ja meie videod on nii tugeva mõjuga juba, et Smackout pani kõik oma videod privaatseks ja Realju Instagrami konto on kustutatud. Aga teate, kelle Instagram ei ole läinud ja keda te võiksite followda? Aga jälle te ei annud mulle rahu. Terve nädal mind väsitati, et... Ma isegi viitsi seda lõiku enam teha, siis lihtsalt neid request on nii fucking palju. Ja kui sa juba siin oled ja vaatad seda part 4, siis ma öeldan, et sa oled kõik eelnevad osad ka läbi vaatanud. Ja kui oled, siis palju õnne. Sa jällegi raiskad oma aega vaadates ühte Reality TV saadet. Ühesõnaga mingi vend Twitteris tweetis mulle, et jou, Andrei Sevakin, millal remixid returni teed? Vaataks Raju Reede remixi küll hea meelega. Ja siis ma olen nagu mingi... The fuck? Ja siis ta tweedib uuesti ja seekord ta pani, et vaadake siis papsi täna Raju Reedest, millele ta vastab Please fellas, go easy on me. Also Sevakin, make me look good siis. Ja alles siis ma sain aru, et ta on see külaline Raju Reede saatest ja kui inimene palub, et ma vaataks Raju Reedet, kus tema on sees, ma teen seda. Part 4! Rannamaja Raju Reede buss liigub Rakverre, ML Lounge'i. Teel liitub nendega nägus, kuid hetkel üksildane süda Aleksander, kes läbi uduse õhtupooliku bussi poole sammu. Ma see, kui kiiresti meil täna saada alguse sai, või? Nagu täiesti null soojendust ja täiesti null eelmängu, nagu come on, Rannamaja. Sa ei pista sisse, kana, enne kui ahi soojan. Istad siia niimoodi. Pane kotti siia ja tähendab üks kotti. Oi jaa, ta hakkab pihta jälle. Uje noormees on esmakohtumisest veidi kohkunud. Kaks tüdrukud, kes karjuvad mulle tšau. Ja siis ma olin niimoodi üllatanud, ma olin nagu okei, tšau. Võibolla me hirmutasime teda. Mis su nimi on? Alex. Kus sa tuled? Tallinnast. Vana lihtsalt nii hirmud, et ta võitsa ma seljakotti lihtsalt mingi kookonisse. Ja siis nagu mingi... Aada, ära nagu palun, tee mulle haiget. Ta on 19 aastane, töötab teenindajana, nagu ma aru sain. Pealine poiss, 19 aastane, meil on siin 20. Ma olen vanem, ma olen kogenum. Välimuse poolest on ju täitsa ilus poiss. Sulle meeldik nooremalt poistama? Ei. Seidi, mis mehed sulle meeldivad siis nagu? Lühemad kutid? Ei. Nooremad kutid? Ei. Karvased kutid? Ei. Nagu keda sa tahad siis? Kõik, kes on selle koha peal istunud, kus sina praegu istud, et pole ammu naist või meest saanud. Miks sinul see kõige lugu on? Ma ei tea. Mida me üldse otsime? Mis see maitse on? Varem olid blondid, need on nagu vaikselt Briniti pooleki. Okei. Suhtes ma olen ainult ühe korra kus juures. Kui mõni kuukar tuleks su juurde, niimoodi. Hei poja, tahad mu poeg olla täna? Ma olen, kui sa frikadeli suppi teed, siis... Kes sööb frikadeli suppi? Ja miks peaks kuugar sulle frikadeli suppi üldse tegema? Nagu ma ei usu, et kutid lähevad mingi klubidesse kuugareid otsima, siis nad on mingi Türa taavist teeb ikka sitaks head frikadeli suppi. Ma võtan tema ette täna. Õige! Klaasid pilgeni, aeg toostideks. Äkki Aleks peaks toosti ütlema? Jah, ütle meile üks toostikena inspireerivat palu tänase puhul. Ootan midagi mega inspirationali korra. Nalja peab saama. Nalja peab saama. Keppiga. Wow. Ma olen nii fucking inspired, nagu ma tahan maailma muuta pärast seda lauset. Ja aga tegelikult on väga aus lause ja ma siuke tunne, et meil siin iga episoodiga lihtsalt sitaatide kogumik lihtsalt suureneb. Kui eelmises episoodes oli Antera, kes ütles kõige kuldsema sitaadi üldse. Nagu juue täis vaata, siis nagu iga tüdruk on nagu printsest. Siis nüüd on Alex, kes lisab oma panuse kuldsete sitaatide kogumikku. Ettekuulutuslikud sõnad teile saadetud, on aeg Instalaiviks. Vähesõnaga Rakvere, me oleme ML Lounge'istana. Kes tahab, kes on täisealised, sealt lähistelt, sealt linnast. Vorsti pealinnast.
siis viinereid ei taha, sardelle tahaks. Miks te peate meie jaoks asju ära rikkuma lihtsalt kogu aeg nagu? Vähe sellest, et juba linnaliini bussid ära rikkusid, siis nüüd on sardellid ka lihtsalt. Iga kord, kui ma nüüd sardelli söön, siis ma nagu, nojah, Aada taab sardellina. Kaunilt pakendatud lihatooted ei ole Rakvere ainus kaubamärk. Linna tuntakse ikka Tarvase järgi. See ei ole mingi võidusõit. Trepid ületatud ei ole kuulus Tarvas enam kaugel. Ja me saime hakkama sellega. Täis kuu udu. Mina mõtlesin, et tavai, sõda läheb lahti, rüütli, tulge, pääske mind. Ma ei tea, enne. Millest nad sind päästavad? Karvastest, lühikestest, noortematest meestest või? Ada jätkab asisematel teemadel. Oled sa pullimune katsunud enne? Ei ole. Aga selle pullimune? Ei. Mina küll olen. Sa oled või? Ei, ma olen käinud kirakkaeskooli. Kelle mune sa veel katsunud ole? No ma olen katsunud kanamune, pardimune, jaanalinnumune. Ei, selle pullimunade katsumine toob kaasa õnne. Mehe õnne, vilja õnne, pere õnne, lapse õnne. Tarvas on omal kohal, kuid ihaldusväärsemad elementid on käega katsumiseks liiga kõrgel. Nii, mine. Seidi, mis sul jalas on? Mille jaoks on mingi nii kõrgeid kontsasid on vaja, mis hakkad mingi kossu mängima veel, ma ei tea. Käed kokku, astus pihku ja lennutasin ta sinna munade poole. Nii oli. Ma pole vist päris hästi aru saanud veel, et kas Aada on kiimas või ta on kiimas. Mul on kõige rohkem õnne vajas, sellepärast mina läksin ülesse. Oh! Võibolla ma tahtsin ise kõige rohkem neid mune katsuda. Haarata! Just! Aeg õnneks ja õnne jagamiseks. Ma ei tea, kas sellest hõõrumisest väga abi oli, sest et ma ei ole ise kunagi ebausklik olnud. Oh my god! Katsu seda ka! No mis see on? Jaa. Sest ma olen segaduses. Vanem teadur Ada teab vastust. Pulli anatoomiat vaadates Googlest. See on hoopis nii hoogu. See on juba, ma ei, jah, see on liiga palju, liiga palju. Liiga väike. Siku. Kuule, jalg! Ah, ei, jalg peab jämeda mulle. Minu munad või tema munad, kui ma tean suuremad. Can we stop nagu? Aitab küll juba. Liiga pikalt on see asi juba läinud sinna. Õnn käeulatuses, aeg selfideks ning esitlusele tuleb Rakvere uus mitteametlik hümn. Kõigil püsti tõusta. Nüüd on koti õnn pihus, la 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 la, ja lähme nüüd otsime omad kotid peal. Nüüd on koti õnn pihus, la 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 la, ja nüüd lähme otsime oma kot. Ei, me oleme Rakveres. Viineri ja vorsti pealinnas. Kotid koos kotiga! See tähendab, et õnne on täna nii palju! Mul on sõike tunne, et jälle meie saate külaline on unarusse jäätud lihtsalt. Ma olen mingi terve aeg seisab seal taga nagu mingi. Aitab küll nende kottide jutuga lihtsalt juba. Ma olen nagu redi peole keppima minna. Keppiga. Enne peole asumist seavad noored end hotellis sisse. Oh yeah. Kus öösel pängid me kuuleme. Aleksi tuba on see, lähme meie tuppa enne. Ma tahan ka vaatama tulla. No eks see tule. Kas me peaksime siia mingi mehakese veel mahutama või? Kas te olete näinud, kui laimu kann on? Ma pole vist päris hästi aru saanud veel, et kas Aada on kiimas või ta on kiimas. Aeg kostüümi esitlusteks. Indeid jagab fashionista Alex. Alex, mis sa arvad? Minu arust on imeline. See on täpselt see, kui see naisel on sõike nii outfit on ja siis ta küsib, et kallis, et kuidas ma outfit on ja siis sa oled selline. Minu arust on imeline. Poist teab, millest poist räägib kõra. Seidi. Kas ma võin tulla või? Jaa, muidugi võid. Väga hea. Mulle meeldib. See on täpselt sinulik. Sõike nummi. Sõike badass bitch, aga nummi. Aleksi mingi seal ja mõtleb, et kuhu ma ennast nüüd joonud olen. Ja nagu ma olen mingi fassiooni tegelane, aga ma olen suht kindel, et kõik me kutid oleme ühel ja samal arvamusel, et Seidi esimene outfit oli palju parem. Ma palkud vaegi, ma ei naurudest, kõigi aurudest täis. Quality content.
content. Sa mõtled, et kuidas aru saada, kui inimene on YouTuber? No, kui ta kasutab sõna content, siis ta on probably YouTuber. Content. Nüüd on sinu kord meile näidata. Näita ette! Teeme nii. Lähme näitame. Aleks, tule, me oleme valmis! Ei, oh. Kui see ei saa mingi juunikuu põhimeemiks, siis ma ei tea lihtsalt. Nagu see meenutaks täpselt sükkest meemi nagu Good guy delivers bad news nagu. Hei, su tüdruk sõber petab sind. Hei, su isa läks poodi ja ei tule enam kunagi tagasi. Nagu kõik selle liigutuse juures oli perfektne. Tei klubis ka siuke entre. Yeah. Ilus kell on ka. Kas sul on patsikum käe? Ei ole, ei ole. See on mu mega inspirational käevõru, mis ma loen iga päeva. Või noh? Mis sul on see? Anything is possible. Sobib. Ma olen jälle nii inspired, lihtsalt ebareaalne. Ma tahan nagu kõike paremaks teha nagu. Hoidke mind tagasi, palun. See vend on lihtsalt inspiratsiooni jumal, aga no kanda käevõru, mis ütleb anything is possible, see on sama, kui sul on mingi seina peal raam, mis ütleb leave, love, laugh, nii et nagu. Aga no kes mina olen kommenteerima, kui ma ütlesin oma My Hits Awardi tänukõnes kõige basicuma lause maailmas. Ja ma ütlen lõpetuseks, et tehke seda, mis teeb teid õnnelikuks. Aitäh! Silmakirjali! Kostüümid valitud, uksed avab Rakvere ML Lounge. Ma ei lähme pidutsema. Nagu ma ikka ei saa sellest aru, nagu miks nad lähevad nii vara peale? Nagu seal on mingi 7 inimest, nagu kuidas sa leiad kaaslas endalt sealt? Pange tähele, Ada kõrval seisab blond preili, kes õige pea hakkab Aleksi õhtus suuremat rolli mängima. Vau, mina kõige vahab! Kas sa ei otsi mees omale? Jaa, meil on mees pakkuda siin. Räägib meiega veits juttu ja siis ta mingi, kes su sõber on? Ütles kohe, et ta on vaba, ta on valaline. Ma olen vaba! See tüdruk on siin vaba! Nii lihtne oligi või? Okei, ma võtan oma sõnad tagasi. See neiu oli nii armas nagu. Ta ütles, jaa, Aleks on nagu kompu tema jaoks. Adal on plaan, kuidas noori oma vahel tutvustada. Sellele neiule sa jäid silma. Okei. Tavai, Aleks, mine lenda peale vaata. Seidi tõmbab millegi pärast pidurit. Kas väike armukadedus? Sa vaatad veel ringi või? Et vaatad ringi? Seidi oli mingi, võtame hooga maha, vaata, las ta vaatab. Seidi jätta wingmani kohustused professionaalidele, ehk Aadale. Kas ta vaatab ringi või? Ta vaatab ringi või? Vaatab ringi või? See ikka vara või? Natuke on vaja nagu tantsupõrandale minna ja sensuaalseid liigutusi teha ja kuidagi nagu niimoodi... Sensuaalselt, öelge minuga, bachata! Aleksi õnneks liitub ka blond preili rannamaja tantsusõõriga. Kas tõesti on lootust, et noored teineteist leiavad? Nüüd on Seidi arvates õige aeg. Juhised Aleksile antakse läbi Ada. Ütled, et teeks sellele blondile lähenemiskatseid või midagi. Okei, Seidi vist sai aru, et wingmani asjad tulebki professionaalidele jätta. Ja nüüd ta saadab sõnumid läbi Ada. Mine ta kõrvalt tantsuma. Siis lükkas mind selle tüdruku juurde põhimõtteliselt nagu otses mõttes lükkas. Kantsige nüüd! Mina tean seda, et sellel tüdrukul on lahtised puusad ja mulle sellest piisab. Mõtle, sa lihtsalt üritad vaikselt niimoodi sujuvalt, nagu mitte kiirustades, naisele sellised väiksed liigutusi teha. Ja su mingi kaks sõpra väsitavad sind kõrval, ütlevad sulle konkreetselt mingi, tantsi nüüd palun temaga. Ja seal ta on kindlalt Aleksi haardes. Aleks võttis ennast lõpuks kokku ja naine tuli.
meest, kes otsib ja leiabki endale ilusa naise kõrvale. Minu arust ta nagu ei jõudnudki mitte midagi otsida nagu. Tüdruk oli lihtsalt ise juba kohal, nagu ta ei jätnud talle mingit varianti. Finally! Ma mõtlesin, mille ta võtab oma potid kokku ja kutsub su. Oli aeg on ju. Oh my god, ma ei saa, see vend on lihtsalt living meme nagu. Jou mees, lähme võtame shotte ja oma lädrasse ennast. Jou mees, kas Rannamaja part 5 peaks ka tulema või? Mille kõik see tegeleb? Nad subivad pildlikult. Ma tegelesin ka fotograafiaga nagu aasta aega toe. Ma teitsin mingid ühiseid jooni ja juba lõid patsu ja... Ta oli ka fotograaf väidetavalt. Väidetavalt oli ka peofotograaf. Enamasti on klubiüritused, mida ma käin pildistama, sünnipäevad, peod, mätslaga. Tõeline klapp. Ada küsib Aleksilt, kas see on viimane tütarlaps, kelle ta täna välja valis. Ükskõik kui noor see õhtu on, ma arvan, ma jään enda valikõrde praegu. Ükskõik kui noor? Mees, sa oled endale juba jooki peale jäänud, ma arvan, see õhtu on juba päris vana. Okei, ta või kindel jää, et ma panen kelle teisipäevad. See oli praegu jaadid, jah? Ja siis leiame neile. Mis lubadus see veel on? Just FYI nagu, niimoodi ei saa naisi. Jaa, ma luban sulle, et ma ei võta mitte kedagi täna enam. Oi, maal. See neiu tuli, ütles, mis ta tahab, teadis, mis ta tahab. Ja Aleksander oli võrgus. Ada omakorda on pununud veel ühe kavala võrgu. Ada ütles, et sa tahad Katriinile musi teha. Võib teha. Meil on käe palju ka. Vana hea see pick-up line vaata, et oh kuule, et ma pean kihla, et teie kaks ei julge praegu tatti panna vaata. Ja siis nad on mingi, jah, mis asja, muidugi paneme vaata. Alati toimib, alati toimib. Jah, Aleks on tõesti võetud mees. Ja nii on. Aeg klubist lahkuda, aga enne peab Aleks küsima selle küsimuse. Ma pean veel nagu mõtlema, kas ma tahan anda või ei taha. See on endal korras fuckboy lihtsalt. Tavastanik vastu, mida naised mõtlevad üle, et kuuled, et kurad, ma ei tea, kas ma nagu... Tahan või ei taha või nagu, mis ma teen vaata täna? Ja siis on siin vastupidi vaata. Kas ma tahan anda või ei taha? Aleksander, mida sa mõtled siin? Naine tahab suga aknaid pesema tulla ja sa oled nagu mingi... No ma ei tea, ma mõtlen veel nagu. Või kus sa oled meega või? Meega või? Jaa, türuk oli kohe nõus. Ja vastus tuli. Rajureede tunnusmuusika saatel lõpeb. Aada on nagu mingi... Ma ei ole kade. Ma ei ole üldse kade. Vahva klubiõhtu Rakvere ML Lounges. Mina ei tea, Suline. Ma ei oska osata, mis üles, ma ei tea. See vend, kes Rannamaja kokku editib, lihtsalt nagu antke talle palga kõrgendust lihtsalt, nagu see lihtsalt kuld. Ma olen Katriin, elan siis Tapal. Katriin, väga meeldib Aleksander. Väga meeldib. Aleksander, väga meeldib. Väga meeldib Aleksander. Aeg minna tagasi hotelli. Iga roju oma koju. Ma tahtsin just oma asja. Good night, kui ma saaks oma võtma sisse. Kui sa saaks midagi muud ka sisse panna. Aitäh julgustusest. See on aus tegelikult. Ja no see on õppetund kõikidele, et kui sa tuled koju ja sa ei suuda isegi võtitki ukse sisse pandud, siis sa oled võibolla natukene purjus, et midagi muud sisse panna. Aga noorsavad näpud märjaks. Näpud märjaks või? No on ju. Mis toimub kõrvaltoas aga tegelikult? Kaamera olemasolu ei anna Aleksile aga rahu. Vaikselt kuid kindlalt astub Aleks Kerliga samasse klubisse. Ajalugu kordub. No jah, nagu Maaris ütles, siis...
Alekson Kerlilt õppetunde saanud. Tšau Kerli, siin oleks, et vaat ma lähen nüüd Rannamaja rajureede saatesse, et ma lihtsalt tahtsin küsida, et mis ma nagu seal tegema peaks. Ah, tšau, jah. No mul pole õrna aimugi tegelt, aga kui läheb aknapesuks, siis viska kaamerale sall peale. Ka samal ajal, kui meil oli väga magus uniseidiga, siis kõrvaltoas oli saatele pandi korralik pauk ja Aleks tegi seda kõige sõna otsesemas mõttes. Mis asi? Kas rewind. Ka samal ajal, kui meil oli väga magus uniseidiga, siis kõrvaltoas oli saatele pandi korralik pauk ja Aleks tegi seda kõige sõna otsesemas mõttes. Nad reaalselt kasutasid Kerli ohkimist Rannamaja part 2st siin saates. Come on, Aleks, mis oli nii halb, et sa ei suutnud talt ühtegi piiksu välja pigistada või? Oh my god, no see oli küll pettumus, no see oli täielik pettumus. No kõik läks nii hästi ja niimoodi lõpetatakse siis asi, no. Mis on tõttel lapse nime? Või kontrolli videos? Jätaks veel seal. Mis muu? Saate produtsiit paneb kohe tanki lihtsalt. Kätte on jõudnud lahkumishetk Rakvere maalilise pika tänava otsas. Et ma loodan, et teie teed nüüd lähevad siit ilusast Rakverest ja sinna edasi. Oli tore. No nii. Tšau. Oli fun ja loodan, et teil oli fun. Eilne õhtu oli kindlasti minu jaoks väga positiivne kogemus. See, et ma Aleksandrit kohtasin, oli väga positiivne. Tema tundub minu jaoks väga sümpaatne normes ja iial ei tea, mida elu võib tuua. Katriiniga suhtlemise osas ma arvan, et kuna ta on tapa inimene ja ta teab samu inimese, keda mina, siis ma usun, et see suhtlus jääb ikka nii-öelda õhku. Et ma vastu ei oleks. Natuke palju kõhklemist on seal. No jah, me jääme, jah, suhtlem, võiks nagu õhku jääda, jah. Ja kindlasti tahaksin jääda suhtlema. See on täpselt nagu see karvaste kosilaste outro, kus paarike läheb käest kinni minema, siis mingi Hanna Martinson järsku ilmub välja kusagilt. Tänane saade oli heaks näiteks see. Lõpp hea, kõik hea. Tavai. Tehti. Oi jah. Rannamaja ei väsi üllatamaks lihtsalt täitsa eigene. Aga mis kõige tähtsam küsimus, kuidas siis paarikesel läheb? No vaatame. Mis edasi sai? Ma läksin koju ja peole. Ma ei tea, mis ta tegi. Aga tegelikult ma ei tea, see chick suhtes kellegiga lambist. Found out hiljuti. Ha. Nojah, õnneliku lõppu meil siin kahjuks ei ole. Aga nagu ma arusan, see oli viimane osa siin, nii et ma ei tea, kui te tahate viiendat osa veel, siis teeme 8000 laiki. Ja kommenteerige, et mis osa ma võiks vaadata. Ja see komment, mis kõige rohkem laike saab, seda me vaatame ka. Aga ma loodan teile meeldis, pange like, pange subscribe, pange bell notification, et te järgmist videot maha ei magaks. Ja seni olge tublid, tšau pakka!